Go inis. Target. 7 hours later. I'm sorry. Oh, sorry. E turuti. E turuti e kowara. Sorry. It's okay, it's okay. It was an accident. Go to Costco with Jenner. Okay. You okay now? You can laugh. Kalama. Kalama. Iwe, iei apach me nemeni Palama supermarket ke kusun me namas. Men marinated non ei spicy sauce. Iei sipwe ne monneni. Ita met sipwe ni nge me kusun. Ekkekis futuk napengeni heart bones. Anyways, this is our last stop finally.